Hello. Tuni Saturday. Hei toh kilhon in jing nikho a thuphon um ding jeh a khangthah hon akisukhom thei thei kakisukhom uvin. Tuhin social work suthing ding, tol le than ding ho um jeh chun suthing thei thei ho kasuthing uvin. Tua hi phong ho, phong hi kithi hi a, jut vang kijut lou lai tua hi. Fan ho kasuthing u hin. Fan suthing loi. Hiting le chilanga ho, in jut loi. Chijong hi kijut chai hitan, agot kinga a. Ahung got got le, chiteni tabanga hi kilhep kit ding. Chiteni hi kilhep ta. Apulanga jong khu, tarpaulin ni kapho uvin agot lou jeh in. Chikho agot kanga u hin. Tua hi, nungah fel tah tah hon tarpaulin an jut u hi. Chi jinga mipi toukhomna ding, jinga thuphon um phat le chilai kipha ding hi jeh a chu mipi atou theina dinga chu tia kisuthing ahi. Chi fel thei mong mong ve, nungah gollhang ho. Nalung nop mong a kim ha. Nge vlog kan bol e. Hello le. Keiho bouseh chan kanei diu tam. Hello le. Phatthei keiho bouseh kachan diu tam. Hiti dan hi. Phatthei na kihom u te kiti hi ana. Hung lou ho chu chang lou di ti na ta chu. Chi hi. Hai kasuthing pet u hin. Chong, say hi. Say hi. Na ga kisel ve. Chi, an jot phat le chair ho hi anoi langa dop suh ding. Chi jong hi. Chai la ho jong hi khatvei thi theng hung ngai nalai ding ahi in. Chu hi kibol nai poi. Tuni nungah gollhang ho pontho mong mong uvin. Kisei ngai in counseling jong kajao suh kei uvin. Chulai a um ho sese. Counseling a jao ding tia hung kisei a pen in thanom tah in tuni nikho counseling nikho hi kilhon in counseling jong thanom tah in kajao uvin. Counseling kichai chai hi tai social work kipat u ahi. Jing nikho a Pathen in kamcheng a ihung vilna diu. Tahsa le lhagao a kisuhtupna le kigotupna kinei pan ahitai. Amun na GMFDI na. Chilang khatvei ga che kit u te. Chi fan suthing teni hin Miller. Hi hin bol u. Ham nang hi hin bol u. Ham in an suthing a Miller in. Leather hi an tupi hi. Pontho mong mong hon e. Fel hon e. Chi in. Chan hin alanga phat ta diu te. Hin ja pulanga kasei chu. Chula in teni khu chu ahi in, ni ahi in. Tarpaulin hi chu apulanga kipha ji ve a. Chu agot lou jeh a chu. Suthing ahi, kipho doh ahi, agotna dinga. Jing le boi lou hela manna thei ahina dinga, suthing ahi, kipho go ahi. Chi, chang hi chi le, chilanga khu auto china khu chi le, Semol ahitan. Chi, S Khumunnom. Lang khu, quarter lang hitai. Chi, GMFDI, Office of the Gospel Ministry for Disabilities India, Prayer and Counseling Center. Chi, gollhang ho jong fel thei mong mong uvin. Akichol thei thei, kichol in, atong thei thei in atong nalai. Chunglang suhtheng hi. Anin. Ka le hung khi ji ja hi. Chana ho jong hi. Kisuhtheng le. Phai tia suhtheng hi. Kon tho mong mong. Chulanga khu Mindalin suthing in. Anet dan chu. Akhul liu ve. Chulai la jong khu. Nang suthing e. Chi San hi. San, say hi. Vlog hi. Okay. San hi yang. Suthing e. Akile min sei kit ta ve. Inja ka to ho chu kikah do lo. Asuhthing na dang um talou ta. Aboi e, ni kap jing e. Hinge, hinge. Sorry, sorry. Hello, hello, na ka tam ve. One, two, three. Da tong sa ve. Na to so su bo hi ta. Che, tua hi, nala ho. Tui lon kisuna dinga, tua hi an heu hi, gollhang ho. Bing ji ngai te. Tia hi, tia hi. Suhtheng u hi, hi to hi. Finalize ahitai. Oh, music set ho jong bon kisetting kan tan. Chang ho jong kiti ting. Tilou ho bang kole kipoi tu jat nai pon. Chang hi, chang bang, chulai la bang heba. Chulai la bang heba, aba ngai lai. Music sound box ho, tua hi suhtheng lai ta hi, be kham e. Chuta hi chung lang. Chung lang. Thamboi le Usan in. Yang shooting hon in. Chulai.